Assalamualaikum semua people, ketemu lagi dengan video aku yang terbaru. Hari ini aku akan membahas mengenai mendengkur. Bagaimana sih mendengkur, apa alasan seseorang mendengkur, dan bagaimana cara pengobatannya. Yuk simak dalam video selengkapnya. Nah, sebelum kita masuk ke dalam pembahasan yang lebih lanjut, jangan lupa tekan tombol subscribe dan loncengnya untuk mendapatkan video notifikasi aku yang selanjutnya. Mendengkur ini adalah hal yang tentu membuat kita merasa risih dan tidak nyaman. Ketika seseorang mendengkur atau bahkan diri kita sendiri yang mendengkur, itu tentu membuat kita merasa kurang percaya diri saat tidur dengan orang lain. Kenapa sih kita bisa merasakan atau mengalami yang namanya mendengkur? Jadi mendengkur ini akibat dari penyempitan saluran pernapasan kita. Banyak hal yang terjadi akibat dari kehidupan kita yang tidak baik atau kehidupan kita yang tidak sehat. Misalnya bagaimana kita sering merokok atau minum minuman yang keras, atau memang ada suatu penyakit yang terjadi di dalam tubuh kita sehingga kita terjadi yang namanya mendengkur saat tidur. Seperti yang aku sebutkan tadi, bahwa mendengkur ini terjadi akibat penyempitan di bagian saluran pernapasan. Jadi semakin saluran pernapasan kita terhimpit, maka bunyi mendengkur kita akan semakin keras. Hal ini tentu akan sangat mengganggu di sekelilingnya. Akan lebih baik kalian cek ke dokter apakah penyebab asli dari kalian mendengkur. Selain pola hidup yang tidak sehat, kalian bisa mendengkur akibat penyakit sinusitis, amandel, asma, dan juga kelebihan berat badan. Jadi banyak faktor yang bisa menyebabkan kalian bisa mendengkur ketika tidur. Ada beberapa hal yang bisa mengurangi resiko mendengkur yang kalian alami, misalnya menjaga pola hidup sehat, bagaimana mengurangi berat badan, kalian juga bisa olahraga yang rutin, jangan makan sebelum tidur, dan juga kalian bisa merubah posisi tidur kalian menjadi menyamping. Untuk penanganan lebih lanjut, kalian lebih baik temui dokter dan bagaimana meminta solusi untuk agar kalian tetap bisa tidur nyenyak tanpa menghasilkan suara apapun. Nah, sampai di sini dulu informasi mengenai mendengkur. Aku harap ini bisa membantu dan memberikan informasi kepada kalian. Jangan lupa tekan tombol subscribe dan juga loncengnya untuk mendapatkan video notifikasi aku yang selanjutnya. Kalian juga boleh tulis di kolom komentar apa sih pembahasan yang ingin aku bahas di video aku yang selanjutnya. Kalian juga bisa tulis melalui email atau direct message Instagramku yang akan aku tulis di bagian link description box. Aku akhiri dulu sampai di sini. Assalamualaikum.